Եւ Վանայ Ձայն-էն, կամերաս հոս է կամ հոս է։ Հոս։ Շատ լաւ, Վանայ Ձայն-էն, սիրելիներ, կը շարունակենք մեր հաղորդումը, անգամ եւս հաճելի ժամեր ձեր բոլորին ու բարի հինգշաբթի։ Հարց է, հարց է։ Յասմիկը, այո, շեր կ'ընէ։ Ուրեմն, սիրելիներ, այսօր հինգշաբթի է եւ Վանայ Ձայն-ի ստուդիոները ներս մեծ ուրախութեամբ կ'հիւրընկալենք լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Լուդի։ Ինչպէ՞ս ես։ Ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Ամառը ինչպէ՞ս սկսաւ։ Ես լաւ եմ։ Այո, տաքերուն հետ, խոնաւութեան։ Ամառ է։ Ամառ է, պիտի ըլլայ, պիտի տանինք, չէ՞։ Այո, այո։ Շատ լաւ։ Յասմիկ, մեր այսօրուան նիւթը ամէն շաբթուան նիւթերուն պէս դարձեալ հետաքրքրական նիւթ մըն է եւ կը կարծեմ, որ մենք մեր առօրեայ կեանքի մէջ կրնայ ըլլալ ուշադրութիւն չենք դարձներ, բայց մեր էութեան մաս կը կազմէ, որովհետեւ այսօր եթէ պիտի խօսինք պատկանելիութիւն, ապա բառը այդպէս է, այո, belonging, պատկանելիութիւն, եթէ պիտի խօսինք, մենք ամէն օր կը քաջալերենք, ամէն օր, նաեւ սփիւռքահայ մարդուն, կարծեմ, ուսերուն դրուած թիւ մէկ պարտականութիւնն է իր ինքնութիւնը պահպանել եւ իր պատկանելիութեան նաեւ անպայման ամուր մնայ այդ պատկանելիութեան։ Ամէն բան առաջ բացատրենք ինչ կը նշանակէ պատկանելիութիւն։ Այո, տես, Հուդի, օրինակով մը ըսեմ։ Երբեմն, վստահ եմ, մեզմէ իւրաքանչիւրը հիմա կրնայ այսպէս պահ մը մտածել։ Տեղ մը կը մտնենք, որ մենք մարդոց կը ճանչնանք, կը նստինք, բայց չենք զգար, որ մենք կը պատկանինք այս շրջապատին։ Եւ երբեմն անծանօթ տեղ մը կը մտնենք, այսպէս քիչ մը զրուցելով իրարու հետ, մենք կը զգանք, որ մենք կարծես կը պատկանինք, այո, չէ՞, հոն հարազատ է, շրջապատին։ Այո։ Ուրեմն պատկանելիութիւնը չի նշանակեր, որ ես անպայման պէտք է աս մարդոց կը ճանչնամ, իրենց հետ կ'աշխատիմ, ընտանիքս է, բայց ես անպայման կը պատկանիմ, որովհետեւ կրնայ ըլլալ ես ոչ, լաւ, կը ճանչնամ իրենց, ստիպուած եմ հոն մնալու, բայց այդ պատկանելիութեան կամ, սրբագրէ ինձ հոստեղը։ Ինչ պիտի ըսես որ։ Պատկանելու զգացումը։ Պատկանելիութեան զգացումը, պատկանելիութեան զգացումը չեմ ունենար։ Ուրեմն ինքը ի՞նչն է։ Ես կը կարծեմ, որ ինքը կամուրջն է եսը մենքին կապելու։ Որովհետեւ ես, բնականաբար, մենք պատմութեան մէջ, հոգեբանութեան մէջ գիտենք, որ Մազլոյէն սկսեալ, որ ինքը փաստած է, Աբրահամ Մազլո, որ մենք, մարդ արարածը միշտ պէտք ունի այդ կապին, մարդ մարդու հետ։ Հոս է պատկանելիութիւնը, այսինքն մենք պէտք ունենք այդ ապահովութեան, մենք պէտք ունենք իրարու հետ խօսելու, եւ եթէ պիտի վերադառնանք մեր հազարաւոր տարիներ առաջ նախահայրերուն, ըսենք, ցեղերը այն ատեն, երբ մարդ մը իր ցեղէն կը հեռանար, կը վախնար, որովհետեւ ցեղը իրեն ի՞նչ կու տար, միշտ դուն ապահով կը զգաս, չէ՞, երբ որ մէկը քեզի հետ է, երբ որ մէկու մը կարծիքը կ'առնես, երբ որ մէկու մը հետ կը խօսես, ինքնաբերաբար մենք աւելի ապահով կը զգանք։ Բայց պայման չէ, որ անպայման ես ամէն մարդու հետ ապահով զգամ եւ զգամ, որ ես կը պատկանիմ աս շրջապատին, աս միութեան, աս ընտանիքին, երկրին, ժողովուրդին։ Հոս է, որ իրապէս հետաքրքրական հարցում մըն է, որ արդեօք ես ուր որ կ'աշխատիմ, արդեօք իմ ընտանիքիս մէջ, արդեօք աս միութենական կեանքին մէջ, իրապէս ես կը պատկանիմ աս շրջապատին։ Գիտես, կը սկսի, կը կարծեմ, տունէն, չէ՞։ Երբեմն շատ պատահած է, որ մարդիկ, երբ որ կը մեծնաս, կը նայիս, ասպէս ես աս տունին մէջ ինչպէս ապրեր եմ, ինչպէս կը պատկանիմ ես աս ընտանիքին։ Երբեմն նաեւ նոյնը կը պատահի, երբ որ մտածելակերպդ որոշ, երբ որ հասուն տարիքի չես, մեզի ամէն ինչ սկիզբէն կը տրուի, չէ՞։ Քու անունդ կու տան ծնելէդ առաջ, քու մականունդ կու տան քու ծնելէդ առաջ, քու կրօնքդ, քու սկզբունքներդ, արժէքներդ, բոլորը կ'առնես քու ծնողքէդ, քու միջավայրէդ։ Այո։ Ատոնք կը դառնան քուկդ, չէ՞, քուկդ դարձան։ Բայց ատոնց վրայ մարդ արարածը ինքը իրը պիտի աւելցնէ։ Անշուշտ։ Եւ երբեմն այդ աշխատանքին մէջ կը նկատէ, որ ինքը այսինչ տեղը չի պատկանիր, այս տունին մէջ չի պատկանիր, այս միջավայրի մէջ, երբեմն նոյնիսկ մարդիկ, շատ կայ պատահած է, չէ՞, նոյնիսկ կրօնք փոխած են։ Այո։ Չեմ ըսեր ճիշդ է, սխալ է, հոն չէ մեր պատմութիւնը։ Այո, այո։ Բայց երբեմն նոյնիսկ ատոր մէջ, հաւատքի մէջ, կրօնք չըսենք, եկուր։ Եկուր հաւատք ըսենք։ Այո։ Երբեմն տեղ մը քեզի ծնողքը, տեղ մը եկեղեցի մը տարած են ամբողջ կեանքը, դուն հասուն տարիքի, ես ի՞նչ կ'ընեմ կոր հոս։ Ես ինչո՞ւ հոս եմ։ Ես հոս չեմ զգար կոր ինքզինքս։ Այո։ Չէ՞։ Սկիզբէն կը սկսի այդ, այսինքն այդ պատկանելիութեան նաեւ, հիմա մեծին պիտի գանք, բայց, այո, փորձեմ, այո, այո, ինքը զգացում մըն է, պիտի զգաս, որ դուն ես կը պատկանիմ աս միջավայրին, բայց հարցը ո՞ւր է։ Հարցը երբեմն, ես մեծ հաստատութիւններու մէջ շատ կը հանդիպիմ աս հարցին ղեկավարներուն հետ, երբ ղեկավարները կ'ըսեն, որ Յասմիկ, մեծ հաստատութիւն ենք, ասքան տարուայ պաշտօնեայ է, բայց հաւատարիմ չէ։ Իրեն կ'ըսեմ, ինչպէ՞ս կրնաս ակնկալել, որ քու, ըսենք թէ պաշտօնեան կամ խումբը կամ ով որ է այդ անձը, հաւատարիմ ըլլայ, եթէ պատկանելիութեան զգացում մը չունի։ Բնաւ հարցուցած ես իրեն, եթէ ինքը կը պատկանի աս հաստատութեան, ունի ատ զգացումը։ Քու դերդ է, ղեկավարին դերն է հոս տայ ատ զգացումը պաշտօնեաներուն, որ դուք կը պատկանիք, ինչպէս կ'ըլլայ, երբ որ դուն կարծիքը կ'առնես քու խումբիդ, երբ որ իրենք մասնակից կը դառնան, երբ որ իրենք կը հասկնան իրենց աշխատանքին իմաստը ինչ է, երբ որ կը զգան, որ իրենք յարգուած են, լսուած են, appreciation, գնահատուած են, աս բոլորը ինչ կը ստեղծէ միջավայրին մէջը, լաւ միջավայր կը ստեղծէ եւ այդ անձը կը սկսի զգալու, որ ոչ, այսինքն ինքը կը լսուի, իր կարծիքը կարեւոր է, ինքը գիտէ աս աշխատանքը ինչու կը տանի։ Արժեւորուած է։ Այո, որովհետեւ, Հուրի, կեանքի մէջ ինչ որ կ'ընենք, առանց, եթէ իմաստը չենք գիտեր մեր ըրածին, տեղ մը կու գայ որ եւ կը դադրինք այլեւս, չի քաջալերեր մեզի բան մը։ Միշտ պէտք է իմաստի մը կապենք։ Հոս ղեկավարին պարտականութիւնն է այդ իմաստը ստեղծել, որպէսզի այդ անձը զգայ, որ ինքն ալ բաժին մըն է, մաս կը կազմէ աս մեծ աշխատանքին, հոն կը զգայ, որ ինքը կը պատկանի աս հաստատութեան։ Հոն է, որ կրնաս այլեւս իրմէ այդ հաւատարմութիւնը կամ վստահութիւնը ակնկալել։ Նոյնն է որեւէ մէկ կեանքի մէջ, նոյնն է միութենական կեանքի մէջ, նոյնն է, ես յաճախ սկաուտներուն օրինակը կու տամ, կ'ըսեմ, սկաուտը ի՞նչ է, սկաուտը, օքէյ, տարազը հագեր է, բայց այդ տարազը շատ բաներ կը պարունակէ, չէ՞։ Լաւ, այդ տարազը ինքը յարգելու համար պէտք է հաւատարիմ ըլլայ, պէտք է այդ վստահութիւնը ըլլայ, եթէ ատոնք չկան, չզգար ինքը, որ ինքը կը պատկանի աս մեծ, ըսենք թէ, միութեան։ Ատոր համար չենք կրնար ըսել, որ մենք, ես չեմ զգար, որ կը պատկանիմ, կամ ղեկավարը ըսէ, որ դուք չէք, չունիք այդ հաւատարմութիւնը, եթէ ես իրեն չեմ տուած այդ զգացումը, որ դուն բաժին մըն ես մեզմէ, դուն կը պատկանիս աս խումբին կամ միութեան կամ հաստատութեան կամ ընտանիքին նոյնիսկ։ Ինչո՞ւ զաւակ մը երբեմն կը զգայ, որ ինքը իր ընտանիքէն հեռու է, որովհետեւ իր կարծիքը չեն առներ, որովհետեւ ինքը լսուած չէ, որովհետեւ իր ըսածը կարեւոր չէ, որովհետեւ իրեն արժէք չի տրուիր։ Ատոր համար ի՞նչ կը զգայ ինքը։ Լաւ, իր տունն է, իր մայրն է, հայրն է, բայց չի զգար, որ ինքը կը պատկանի աս ընտանիքին, որովհետեւ ինքը լսուած չէ։ Եւ ասի յաճախ շատ կը պատահի, երբեմն ըսենք, որ քոյր եղբայր կ'ըլլան, քանի մը հոգի կ'ըլլան, չէ՞։ Մէկ հոգին միշտ կը զգայ, որ ինքը դուրսն է, դուրս մնացած է, որովհետեւ կրնայ ըլլալ միւսը աւելի լաւ նիշեր կը բերէ, աւելի աշխատասէր է, աւելի յաջողած է, անշուշտ յաջողածը իրենց ակնոցով։ Ի՞նչ կ'ըլլայ այդ անձը, չի զգար, որ ինքը կը պատկանի աս ընտանիքին, միշտ կը զգայ, որ ես բաւարար չեմ, ինծի չեն սիրեր, լսուած չեմ, ես կարեւոր չեմ, ատոր համար այդ պատկանելիութեան զգացումը չունենար, եւ ասիկա իրապէս կը տանջէ իրեն։ Հոս կարեւոր է շատ ծնողք անդրադառնայ, որ եթէ ինքը բոլոր զաւակներուն հաւասար ձեւով արժէք կու տայ, կը գնահատէ, ինչ որ է իւրաքանչիւրին, ըսենք, մտքի մակարդակը կամ նիշերը կամ, ատոնք մանրամասնութիւններն են։ Այո, այո։ Ի՞նչ կը պատահի, եթէ մէկ հատ պատկանելիութեան զգացումը, ըսին, մանկութենէն չունենայ։ Օ, ադիկա շատ ժխտական ազդեցութիւն ունի մարդու հոգեբանական աշխարհին մէջը, որովհետեւ, Հուրի, դուն կը զգաս, որ սիրուած չես, դուն բաւարար չես, Կոմպլեքսի բարդութեան չի վերածուիր ատը։ Ես շատ կոմպլեքս բառը չեմ սիրեր օգտագործել, որովհետեւ ինչ որ, անգլերէնով պիտի ըսեմ բառը, ինչ որ labeling է, ես հակառակ եմ։ Պիտակել։ Այո, այսպես պիտակ մը կը փակցնեմ։ Դուն ուտելու հարց ունիս, դուն social anxiety ունիս, դուն eating disorder ունիս։ Ինձի համար ասիկա վերջապէս կայ, այսպես կնիք մը դրի աս մարդուն ճակատին։ Ես դէմ եմ։ Կ'երթաս կը մտնես, առաջին նախադասութիւնը կ'ըսէ, այսինչ հիւանդութիւնը ունիս, ուրեմն դուն հոգեկան այս հիւանդութիւնը ունիս, չես կրնար։ Հոս պէտք է նախ տարբերենք։ Կան մտքի հիւանդութիւններ, այո, եթէ այսինքն մէկը bipolar է, մտքի հիւանդութիւն է, բայց եթէ ես ուտելու հարց ունիմ կամ շրջանակին, social anxiety ունիմ, ես քիչ մը դէմ եմ այդ, այսպես կնիքի պէս ճակատին վրայ դնենք մարդուն, արդէն այդ մարդը համոզուեցաւ, որ ինքը, ըսենք, social anxiety ունի, հա, ուրեմն ես ամչկոտ եմ, ուրեմն ես մարդու հետ չեմ կրնար խօսիլ, ես anxiety կ'ունենամ, եթէ այսպես խումբի մը մէջ ըլլամ, ես իմ անձնական կարծիքս է ասիկա։ So, երբ որ այդ անձը անդրադարձաւ, որ ինքը չի պատկանիր, արդէն այդ հարցերը պիտի ունենայ իր կեանքին մէջը։ Ատոր համար չտանք աս զգացումը մեր զաւակներուն, մեր բարեկամներուն, մեր գործընկերներուն։ Լաւ բան է, որ իրարու հետ խօսինք, հասկցուինք, ինչ է հարցը։ Հիմա հոս ուրիշ վտանգաւոր բան մը կը պատահի, Հուրի։ Հրամէ։ Եթէ ես զգացի, որ ես չեմ պատկանիր, եւ վերջաւորութեան ես կ'ուզեմ ընկերներ ունենալ, հոս ի՞նչ կը փորձեմ ընել, յարմարուիլ։ Հիմա հոն պիտի գայի, ճիշդ տեղին եկար։ Տիկմանի վրայ, social media-ի վրայ, Յասմիկ, նկար մը կայ, շատ կը սիրեմ։ Եւ յաճախ աս նկարի մասին, այսինքն, ընկերներուս ալ ղրկած եմ, գլուխ մը սխտոր է, տեսած ես, չէ՞։ Այո, մանտալին։ Այո, գլուխ մը սխտոր, սխտորը ինչպէս կ'ըլլայ, այսպէս, այո, կլոր, կոր կ'ըլլայ, չէ՞։ Մէկ գլուխը ելած է սխտորին, տեղը մանտարին դրուած է եւ գրուած է. «Եթէ, if the body fits», այսինքն, եթէ բաւեցիր, չի նշանակեր, որ կը պատկանիս։ Այո։ Նարինջը սխտորին հետ չի կրնար ըլլալ։ Կ'ուզէի հոն հասնել, այո, արդէն դուն ինքնաբերաբար նիւթը հոն բերիր, որ շատ պատահած է մեր կեանքի մէջ, ետքը անդրադարձած ենք, որ, այսպես, գիտես, երբեմն մարդը ինքն իրմէ դուրս կ'ելլես, այո, այո, եւ դուրսէն, երբ որ ատ աչքով, ես ի՞նչ կ'ընեմ հոս։ Իմ տեղս չէ ասիկա, եւ ատոր երեսէն շատ բան կորսնցուցած կ'ըլլամ, շատ ձախողութիւններու, էս դժբախտաբար, այո, դժբախտութիւն ապրած եմ ատոր երեսէն, պարզապէս որովհետեւ չեմ անդրադարձած, որ իմ տեղս հոն չէ։ Այո։ Տես, հիմա մարդիկ կան անգիտակցաբար, այս տեսակ, ըսենք, թէ իրավիճակի մէջ կ'ըլլան, մարդիկ ալ գիտակցաբար։ Շատ մարդիկ կան, որովհետեւ կ'ուզեն, ըսենք, տարբեր շրջանակի մէջ ըլլալ, որովհետեւ շահ մը կայ հոն տեղը, ինչ որ է շահը, նիւթական, որեւէ մէկ տեսակի շահ, Անձնական շահ, պայման չէ նիւթական ըլլայ։ Կ'ուզեն, անգլերէնով կ'ըսենք, they fit in, այսինքն անկարելին կ'ընեն, ճիշդ, որպէսզի հոն մտնեն, հոն հարմարին եւ այդ շրջապատին մէջ մտնեն։ Ատի գիտակցաբար կ'ընեն, որ նորէն վտանգաւոր է, նորէն ինքնութիւնը կը կորսնցնէ, կը կորսնցնես, արժէքներէն կը հեռանայ կոր, ես կ'ըսեմ ինքզինքը կը դաւաճանէ կոր, կը կորսնցնես։ Պարզապէս որովհետեւ շահ մը ունի։ Լաւ բան է, որ մարդ միշտ անդրադառնայ ինքը որու հետ ժամանակ կ'անցընէ։ Ո՞վ է իր բարեկամները, որովհետեւ եթէ ես քու մասիդ բան պիտի գիտնամ, բարեկամներդ ալ պիտի գիտնամ, չէ՞։ Լաւ, ուրեմն, եթէ դուն քու բարեկամներուդ հետ ես, արդէն դուն յաճախ իրենց հետ ժամանակ կ'անցընես, ըսել է թէ որ իրենց մտքերը, իրենց մտածելակերպը, վարուելակերպը, ինքնաբերաբար, չես նեղանար իրենցմէ, որովհետեւ անկարելի է մէկը մարդու մը հետ ըլլայ, որ իրմէ կը նեղանայ։ Կրնայ ըլլալ ստիպուած ես գործով, դրացիդ է, պէտք է տեսնես իրեն հետ, լաւ, բայց չի նշանակեր, որ ժամանակիդ մեծամասնութիւնը ատ անձերուն հետ կ'անցընես կոր։ Երբ որ ատ անձերուն հետ կ'անցընես, ըսել է թէ որ դուն իրենց նման ես, որովհետեւ նորէն թէորի մը կայ psychology-ի մէջ, որ ինչու մարդը մարդուն հետ միշտ կ'ուզէ մնալ, որովհետեւ մարդը մարդու հայելին է։ Մարդը մարդով կ'արժեւորուի, հա, Հուրի, ինչպէս երբեմն կ'ըսենք, չեմ գիտեր, ասինչ բարեկամիդ պէս սկսար խօսելու, քոյրիկիդ պէս բաներ կ'ընես կոր, չէ՞։ Ինչու՞, որովհետեւ մենք հայելի ենք իրարու, եւ ասկէց առաջ ըսած ենք, մեր ուղեղին մէջը mirroring neurons կայ։ Ճիշդ։ Ինքնաբերաբար կառուցվածքին մէջը կայ մարդու ուղեղին մէջ։ Ինքնաբերաբար իրարու մենք հայելի ենք։ Լաւ, եթէ հայելի եմ, կ'ուզեմ լաւ բաներ սորվիլ, չէ՞, լաւ բարեկամներ ունենալ։ Հոս կարգ մը մարդիկ, օրինակ, չեն ուզեր իրենցմէ աւելի խելացի բարեկամներու հետ ըլլալ, աւելի, ըսենք թէ, յառաջդիմած բարեկամներու հետ ըլլալ, որովհետեւ կը զգան, որ ատիկա վտանգ է իրենց։ Իսկ ընդհակառակը, կ'ուզեն հակառակը, իրենցմէ քիչ մը նուազին, որ ինքը բարձր երեւի։ Այո, ասի այլեւս բարեկամութիւն չեղաւ, շահ եղաւ։ Ընդհակառակն, երբ որ ես Արաբները ինչ է, մասլահա եղաւ ասի։ Այո, ճիշդ բառ է։ Եթէ դուն իմ բարեկամուհիս ես եւ դուն, ըսենք, չեմ գիտեր, շատ յաջողութիւն մը ձեռք բերած ես, բան մը սորվեր ես, ընդհակառակն, ես կ'ուզեմ ատիկա քեզի հետ խօսիլ, հասկնալ, Հուրի, ինչ էր ըրածդ, ուրախանամ ատիկա, չէ՞, որ Նոյնքան պիտի ուրախանամ, այլապես կը նշանակէ իմ հոգիս որքան չար պիտի ըլլայ, որ քու յաջողութիւնդ ինձի համար այսպես ցաւ պատճառ։ Ինչու ցաւ պիտի պատճառ, վտանգ, threat մըն է։ Վտանգ մըն ըլլայ, սպառնալիք, ուղղակի սպառնալիք։ Այսինքն, այդ ինչու պիտի ըլլամ, ես որ ինքնավստահ եմ ես իմ անձէս, դուն յաջողեցար, ես ալ քու յաջողութեամբդ կ'ուրախանամ։ Այո, ատոր համար, Հուրի, հոս լաւ է մարդ մը այսօր այսպես մեր սիրելի ունկնդիրները եւ ակնդիրները, այսպես պահ մը մտածենք, արդեօք ես իմ շրջապատս, ես իրապէս կը պատկանիմ աս շրջապատին, կամ ես կը փորձեմ կոր յարմարուիլ, որպէսզի ինծի սիրեն, որպէսզի ես սիրուած ըլլամ, ընդունուած ըլլամ։ Իւրաքանչիւր անձ, ես կը հաւատամ, որ իրեն նման մարդիկ կան կեանքի մէջ։ Կարեւորը մենք անոնք տեսնենք, միայն աչքերով չի տեսնենք, սրտով տեսնենք, հոգիով տեսնենք, մեր մտքերովը տեսնենք, բանանք մեր մտքերը եւ նայենք, որ ով են աս մարդիկը։ Եւ պայման չէ, Հուրի, որ մենք աս մարդոց հետ երբեմն կը ճանչնանք, ասենք, կը սիրենք իրենց, բայց կրնայ ըլլալ յաճախ չենք կրնար տեսնուիլ, բայց օգտագործենք, այսինքն, այդ առիթը ստեղծենք, որպէսզի աս մարդոց հետ աւելի ժամանակ անցընենք, որովհետեւ հոն է, որ այդ մեր զգացումը, երբ աճի մեր մէջ, այդ պատկանելիութեան զգացումը, ինքնաբերաբար մենք աւելի հանգիստ մարդիկ կը դառնանք։ Քան թէ որ կաշկանդուած եմ եւ կը փորձեմ, որ պարզապէս հիմա հոս ներկայ ըլլալ։ Յասմիկ, պատկանելիութիւն, ինքնութիւն, երբ որ կը խօսինք, մեր պարագային իբրեւ սփիւռքահայ, այո, լիբանանահայ, մեզի համար շատ կարեւոր թեմա է, որովհետեւ այսօր եթէ մենք միշտ կ'ըսենք մեր պզտիկներուն՝ ձեր ինքնութիւնը կորսնցնէք, այդ պատկանելիութեան զգացումը եթէ երթայ, մենք կը դադրինք այլեւս, այո, գոյութիւն ունենալը։ Եւ իբրեւ ազգ, որովհետեւ կ'ըսենք, մայրենի լեզուդ պիտի սորվիս, որովհետեւ եթէ կորսուի մայրենի լեզուդ, կը վերջանայ ամէն ինչ, պատմութիւնը։ Եւ պատմութիւնդ, եւ մշակոյթդ։ Այսօր դպրոցներու մէջ կը սկսի ատիկա, որ դուն ինչու կը ղրկենք հայկական դպրոց, որպէսզի ինք հոն պիտի զգայ իր պատկանելիութիւնը։ Եւ որ օտար դպրոց կը ղրկես, հոն ինքը լիբանանահայ է, պիտի չըլլայ այդ, պիտի չունենայ այդ հպարտութիւնը, որ ինքը արմատներով հայ է։ Այո։ Այսօր այս աշխարհի մէջ social media, համաշխարհայնացում, ամէն ինչ, այսպես, աշխարհը իրարու մօտեցած, ժողովուրդները իրարու միացած, այս թոհուբոհին մէջ, պատմութիւնը փոխելու աշխատանք, պատմութիւնը փոխելու աշխատանք եւ արագ, այո, եւ արագ աս աշխարհի մէջ։ Երբ որ մենք կ'ըսենք, այսօր, այսպես, բառերու վերածուեր են, պատկանելիութիւն, ինքնութիւն։ Մէկը պիտի, պատանին ինչպէս պիտի բացատրես, որ իսկապէս ինքնութիւնը իրեն համար որքան կարեւոր է այսօրուան պատանին, եւ պարզապէս ոչ խօսքի սահմաններու մէջ, որովհետեւ մենք, գիտես, ճառերու կամ դասախօսութիւններու ընթացքին ազգային պատկանելիութիւն, մեր ինքնութիւնը թուղթի վրայ են, այո, բառեր են, բայց բառերը ուժ ունին, չէ՞, այդ բառերուն իմաստը այսօրուան պատանին ես ինչպէս պիտի բացատրեմ։ Շատ գեղեցիկ հարցում։ Գիտես, Հուրի, ասկէց կրնայ ըլլալ, չեմ գիտեր, երկու-երեք շաբաթ էր կամ երկու-երեք էպիզոդ առաջ էր խօսեցանք, որ նոր սերունդը իր յատուկ լեզուն ունի այլեւս։ Մենք չենք կրնար հին լեզուով նորը։ Այո, լաւ։ Եւ չենք կրնար միշտ ըսել, որ նոր սերունդը այսպես է, նոր սերունդը այսպես է։ Եթէ պիտի գանք լեզուին կամ պատմութեան, պատմութիւնը կրնայ ըլլալ աւելի դիւրին է։ Մենք հիմա գիտենք, որ նոր սերունդին միտքը, որովհետեւ social media-ն կայ եւ genetically իրենք վարժուած են արդէն ամէն ինչ արագ պէտք է ըլլայ եւ իրենց համար դիտելը շատ աւելի հետաքրքրական է, քան թէ գիրքին մէջ գիրքը բանան, սորվին։ Ես կը կարծեմ, որպէսզի մենք այդ, որովհետեւ ինչպէս որ ըսիր, մենք Սփիւռքին համար, մեզի համար ի՞նչն է ամենէն կարեւորը, որպէսզի զգանք, որ մենք կը պատկանինք տակաւին հայ ազգին, ըսենք, մեր պատմութիւնն է, մեր գրականութիւնն է, մեր լեզուն է, մեր աւանդութիւններն են, չէ՞, մեր մշակոյթն է, երաժշտութիւնն է։ Օրինակ, եթէ պատմութեան օրինակը պիտի առնեմ, եթէ ես ըլլամ որոշում առնողը, ես մեր պատմութիւնը կը վերածեմ վիդեոյի։ Հիմա animation կայ, որպէսզի այդ առաջին դասարանը, երկրորդ դասարանը, երրորդ դասարանը հետաքրքրութեամբ, ուսուցչուհիին օգնութեամբ, պատմութիւնը այսպէս հիմա սկսի դիտել նկարներով եւ ոչ թէ որ պիտի երթայ տուն, գիրքը պիտի բանայ, պիտի սորվի, մանաւանդ եթէ դեռ տունը կը լսէ, ի՞նչ պէտք կայ դեռ հայոց պատմութիւն սորվելու, չէ՞։ Ասոնք պզտիկը կը լսէ կոր։ Այո, եւ հետո կ'ըսեն, «Է, չի սիրեր հայոց, դուն սիրցուցիր հայոց պատմութիւնը իրեն»։ Ինչպէս պիտի սրցնենք հիմա իրեն, իր ձեւով պիտի քալենք։ Կրնայ ըլլալ, կը հասկնամ, ես academic փորձառու մարդ չեմ, բայց ես իմ փորձառութիւնս, որ մարդուն ուղեղը հաւանաբար կ'ենթադրեմ, որ, այո, կը գործածուի շատ արագ կրնանք մենք իրեն իր ուզած ձեւով մօտենանք եւ տանք ինչ որ կ'ուզենք։ Ատի է մասնագիտութիւնս, academic չէ։ Ուրեմն լաւ, եթէ ըսենք թէ ասոնք animation-ի վերածուի, բնականաբար պզտիկը այդ հետաքրքրութիւնը պիտի ունենայ, ինչպէս որ ուրիշ բան կը դիտէ, նստի դիտէ, ըսենք թէ պատմութիւնը ինչպէս էր, եւ ուսուցչուհիին օգնութեամբ կրնայ ըլլալ շատ մեծ budget կ'ուզէ որ ասիկա ըլլայ, չեմ գիտեր, բայց կրնանք օրինակ PowerPoint-ով, նկարներով, պատմութիւնով մօտեցնենք այդ պզտիկը, ըսենք թէ, որպէսզի հայոց պատմութիւնը սիրելով սորվի եւ ոչ թէ ըսուի որ ինչ պէտք կայ սորվելու։ Նոյնն է կենսագրութիւնները, նոյնն է պատմութիւնները, այսինքն ձեւը մենք պէտք է գիտնանք, ինչ է, որ աս երեխան այդ հասկնայ, որ ոչ մենք մեր արմատները, մենք հայու արմատներ ունինք, մեր արմատները մենք չենք կրնար։ Ծնողքը պէտք չէ՞ գիտնայ ատիկա սկիզբէն, որ ինքը զաւակին տայ։ Կրնանք ծնողներն ալ դաստիարակել, դաստիարակել բառը քիչ մը մեծ է, կրնանք ծնողներուն ալ հետ ասիկա խօսիլ, իրենց կարծիքը առնել, որովհետեւ, բայց ամենէն կարեւորը բոլորս նոյն նպատակը ունենանք։ Եթէ նոյն նպատակը չունինք, Հուրի, ահա եղաւ անգամ երկու աշխատանք։ Նախ նպատակը ստեղծելը շատ կարեւոր է։ Նպատակը ստեղծելու համար իմաստը պիտի տաս իրենց։ Ի՞նչն է իմաստը, որ մենք աս աշխատանքը պիտի տանինք։ Երկար աշխատանք է, բայց տեղէ մը պէտք է սկսի, թէ ոչ ամէն տարի նոյն բանը պիտի ըսենք, որ ոչ հայկական դպրոցներ կը յաճախեն մեր աշակերտները, թիւը կը պակսի կոր, բայց լաւ, լուծումը ի՞նչ է։ Ի՞նչ է լուծումը ասոր։ Իմ կրնայ ըլլալ իմ միտքս, իմ մասնագիտութեանս մէջ աչ է, կրնայ ըլլալ դուն ուրիշ լուծում ունիս, երրորդ անձ մը տարբեր լուծում ունի։ Եթէ չխօսեցանք լուծումին մասին, կը կարծեմ, որ վնասը տարուէ տարի շատ աւելի ծանր կ'ըլլայ կոր, չէ՞։ Բացութիւնը երթալ աւելի։ Այո, բայց նորէն մենք որքան այդ պատրաստականութիւնը ունինք իրարու մտիկ ընելու, տարբեր, այսպես, կարծիքներ, background-ները, այսինքն ամէն մէկը տարբեր շրջանակ է, ասենք, տարբեր մասնագիտություն, տարբեր մտածելակերպ, կրնայ կարեւոր, այո, կարեւոր կրնանք արդիւնքի մը հասնիլ եւ վերջ գտնէ այլեւս խօսինք, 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 որ ինչ կ'ըլլայ կոր։ Որովհետեւ մենք ծառի կը նմանինք, չէ՞։ Ամենէ մեծ ծառը ըսել է, թէ որ արմատները որքան խորունկ են, չէ՞։ Լաւ, եթէ այդ ծառին հոգ չտանինք, այդ ծառը այդպես մնայ, կրնայ ըլլալ, որքան ալ այդ արմատները այսպես խորունկ են, բայց արդեօք այդ ծառը որքան կրնայ դիմանալ։ So, միայն ծառին մեծութիւնը կամ արմատներուն խորունկութիւնը չէ։ Միայն նայելով պիտի չուրախանաս ծառին, չէ՞։ Այո, պէտք է մենք երբեմն ատ ալ կը նայինք, կը զմայլինք, աս ծառը ասանկ է, աս ծառը ասանկ է, բայց հոգ ա պիտի տանիս։ Այո, նոյնն ալ լեզուն է, նոյնն ալ պատմութիւնն է, նոյնն ալ աւանդութիւնն է։ Ինչ գեղեցիկ է, ինչ գեղեցիկ է, լաւ գործադրէ, լաւ խօսէ։ Այո, եւ աս մեր նոր սերունդը, որքան մենք ժամանակ պէտք է տրամադրենք իրենց, որ հասկնան, որ մենք աս պատկանելիութիւնը հայ ազգին որքան կարեւոր է մեր ինքնութեան համար։ Գիտես, ես յաճախ կ'ըսեմ, Սփիւռքը, օրինակ, ով որ Ամերիկա կ'ապրի, Ֆրանսա կ'ապրի, Լիբանան կ'ապրի, չեմ գիտեր, աշխարհի չորս կողմն ենք։ Իրապէս հարցում եմ միշտ, ես իմ ուղեղիս կ'հարցնեմ, լաւ, օքէյ, լաւ, ես Լիբանան ծներ եմ։ Գիտցա՞ր, ասանկ կը կենաս, լաւ, Լիբանանն է իմ երկիրս, չէ, Հայաստանն է, լաւ, բայց ես Լիբանան ծներ եմ, Լիբանանի, ասենք թէ, օդը շնչեր եմ, Լիբանանի աս գեղեցկութիւնը իմ մէջս է ատիկա։ Շատ հարցեր ունինք մեր ուղեղին մէջը։ Ադոր համար երկուութեան մասին է խօսքը, այո, ուր կը պատկանիմ արդեօք, գիտես։ Մենք, ես քեզի չեմ ըսած, մենք յաճախ, մենք double personality ունինք, ես ադոր կը հաւատամ, որ սփիւռքահայը երկու բան կ'ունենայ, այսինքն բաժնուած կ'ըլլայ, այո, այն երկիրը, որ ընդունեցինք, աւելի ճիշդ գիտես ինչի կը նմանի։ Դուն որդեգիր, Լիբանանը իմ որդեգիր ծնողքս է։ Չէ՞, ինձի տուն տուաւ, տեղ տուաւ, կեանք տուաւ ինձի, այո, ես հոս ապրեցայ, մեծցայ, օգնեցի, աշխատեցայ եւ հիմա հոս կ'ապրիմ։ Բայց ես ունիմ իմ հարազատ ծնողքս, չէ՞, իմ մամաս, պապաս Հայաստանն է։ Այո։ Ես միշտ անանկ կը մտածեմ։ Ես չեմ կրնար իմ որդեգիր ծնողքիս դիմաց ապերախտ գտնուիլ, այո, բայց աչքս միշտ ո՞ւր է, աչքս միշտ ծնողքիս է, չէ՞, նայուածքս միշտ ծնողքի, իսկական ծնողքիս, ասեն Հայաստանի կ'երթայ։ Ադոր համար յաճախ կ'ըսեմ, որ մի ձգէք ինձի բաժնեմ, չեմ կրնար Լիբանանն ու, այո, անկարելի բան է ադիկա ընտրել, ադիկա նմանի մէկ աչքդ, միւս աչքդ, այսինքն աջը աւելի պիտի սիրեմ ձախէն, նոյն զգացում, բայց ասի, այսպիսի պատկանելիութիւն, ասի պիտի բացատրես ասիկա, ասի պիտի բացատրելէն աւելի, բառերէն աւելի օրինակ պիտի դառնաս եւ պիտի ապրիս ասի։ Պիտի ապրիս, որպեսզի հասկնայ զաւակը։ Եւ նորէն կ'ըսեմ, չենք կրնար ակնկալել որեւէ մէկ անձէ, որեւէ մէկ շրջապատի մէջ, միութենական կեանք է, սկաուտ է, աշխատավայր է, ընտանիք է, եթէ հաւատարմութիւն չկայ այդ անձէն, այդ անձը հաւատարիմ կ'ըլլայ ինծի, եթէ ես իրեն կը վստահիմ, հոն է որ կապը կը ստեղծուի, ադոր համար ես կ'ըսեմ եսին եւ մենքին կամուրջն է։ Ճիշդ, հոն պիտի հասնինք։ Այո, պիտի հասնինք։ Շատ լաւ, Յասմիկ, շնորհակալ ենք, բարի եկած ես, հաճելի էր ինչպես միշտ, իսկապես, մանաւանդ աս նիւթը պատկանելիությունը։ Այո։ Յաճախ կը խօսինք, որովհետեւ առանց հասկնալու, թէ ինչ կը նշանակէ պատկանելիութիւն։ Բարի եկած ես եւ բարի օր քեզի։ Նախ շնորհաւորենք նաեւ նոր հաստատագիր մը ստացած ես, վկայական մը, եւ նորանոր յաջողութիւններ մաղթենք քեզի։ Ինքը մեզի բացատրեց քիչ առաջ, շատ, շատ հետաքրքրական է։ Միայն կ'ուզեմ ըսել, որ առաջին հայն եմ, Ապրիս, այո, առաջին հայը, որ այս ծրագիրին մասնակցեցար։ Այո, եւ առաջ Աստուած, exclusivity մի դառնեմ, որպեսզի Հայաստանի շուկայի մէջը ես ըլլամ աս անձը, որ պիտի, ասենք, դուն պիտի աս գործը դուն պիտի շայ, մա չըսենք ինչ է, ուրիշ առիթով մը առաջին հայն եմ։ Առաջին հայը, որ այս համաշխարհային է ինքը, այո, դասարանի մէջ, այսինքն ես առաջին հայն եմ, նույնիսկ պրոֆեսորը արտահայտեց, առաջին անգամն է հայ մէկը կը մասնակցի, վաղը արդեն երբ որ վիդեոն դնեմ, Հայաստանի դրօշակը դրուած է իմ անունիս մօտ, շատ ուրախ եմ ադոր համար։ Մենք ալ հպարտ ենք միշտ քեզմով, նորանոր յաջողութիւններ քեզի։ Լայֆ կոչ Յասմիկ Դանիէլն էր, քիչ ետք, սիրելիներ, կը խօսինք Հոյթա Լիբանանի, կամերաս ես նորէն դարձայ, ամէն պարագայի, ուրեմն Հոյթա Լիբանանի պատանեկան միութիւններու ընդհանուր վարիչ մարմնի կազմակերպած քերմէսի մասին ծանուցումներէն յետոյ։